नमस्सर्वेभ्यः। अद्य प्रौढमनोरमायाः संज्ञाप्रकरणे पञ्चमः पाठः। येनाक्षरसमां नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। ध्यायन् ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्तकौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम्। सूत्र आदिरन्त्येन सहेता। हलन्त्यम् इति प्रथमवारं पठित्वा ततः लकारस्य इत्संज्ञा सिद्धौ हल् प्रत्याहारस्य साधनार्थम् आदिरन्त्येन सहेत इति सूत्रं स्वीक्रियते कौमुद्याम्। कः अर्थः? अन्त्येन इता सहितः आदिः मध्यगानां स्वस्य च संज्ञा स्यात् इति सूत्रार्थः लिखितः। अन्त्येन इता सहितः आदिः। आदिः कश्चन आदिमवर्णः अन्त्येन इत्संज्ञकेन वर्णेन सहितः संज्ञा भवति, अर्थात् अकारः अस्ति। आदिः अन्त्येन इत्संज्ञकेन नाम नकारेण सहितः मध्यगानाम् अ इ उ न अकारणकारयोः मध्ये ये सन्ति इकार उकारौ तयोः स्वस्य च स्वस्य इत्यनेन किं गृह्यते? What is it that we have by स्वस्य? आदिमः वर्णः। सत्यं। स्वस्य इत्यनेन आदेश्च। अन्त्येन इता सहितः आदिः मध्यगानां स्वस्य च स्वस्य नाम आदेश्च संज्ञा स्यात्। So the letters which fall in between and the आदिम वर्ण itself, the akara itself. So ikara उकारयोः अकारस्य च संज्ञा भवति। तेन अण् इत्युक्ते अ इ उ इत्यर्थः सिद्ध्यति। अत्र कश्चन विचारः प्रस्तूयते दीक्षितैः। मध्यगानाम् इति कथं तादृशः अर्थः लभ्यः? आद्यन्ताभ्याम् अवयवाभ्याम् अवयवी समुदायः आक्षिप्यते। अन्त्येन इता सहितः आदिः इत्येव उच्यते सूत्रे। किम् इति नोक्तम्। So अन्त्येन इता सहितः आदिः किमपि नोक्तम्। He has not said. So adi along with antya, what has not been told. So he says आक्षिप्यते। आद्यन्ताभ्याम् अवयवाभ्याम् अवयवी समुदायः आक्षिप्यते। आदिः अन्त्यम् इति अवयववाचकौ शब्दौ। So they are words which indicate the part of something. Adi is the beginning of something. Antya is the end of something. So as soon as you have the term adi or antya, there is an automatic question of what. कस्य आदिः कस्य अन्त्यम् इति अपेक्षा वर्तते। अवयवस्य अवयविनं प्रति नित्यसापेक्षत्वं तदेव सापेक्षत्वम् अपेक्षा वर्तते। कस्य आदिः कस्य अन्त्यः इति। सर्वदा अवयवः इत्युक्ते कः अवयवी। हस्तः इत्युक्ते कस्य हस्तः। So there is always organs and an organism. So organs cannot exist independently without the organism. So as soon as you have an organ, so there is a nitya sapeksha, a compulsory question as to what does it belong, what is it a part of. So adihi ityukte kasya, antyam ityukte kasya iti apeksha vartate. Kaha avayavi atra iti prashne yasya imau adihi antyascha. So that at the beginning of which is this adi, whatever you're taking, akara, and at the end of which is the nakara. Yasya adau akaraha अन्त्ये च नकारः अस्ति सः समुदायः अवयवी इत्यर्थः आक्षिप्यते। आद्यन्ताभ्याम् अवयवाभ्याम् अवयवी समुदायः आक्षिप्यते। सो अवयवी कश्चन समुदायः अस्ति, तस्य समुदायस्य आदौ अकारः अन्ते च नकारः अस्ति, सः समुदायः आक्षिप्यते। So by common sense you know that it refers to the group at the beginning of which you have your adi, whatever the letter, and at the end of which you have the antya. ततश्च किं जातम्? अण् इत्युक्ते अ इ उ न अयं समुदायः अ इ उ न इति। तत्र आदौ अकारः अस्ति आदिः, अन्ते च इत्संज्ञकः नकारः अस्ति। अतः अण् इत्युक्ते अ इ उन् इति समुदायस्य संज्ञा। So far we have got to a stage where we can safely assume that अण् is a samnya for the group of letters a, i, u, n.
आद्यन्ताभ्याम् अवयवाभ्याम् अवयवी समुदायः आक्षिप्यते तस्य च युगपल्लक्ष्ये प्रयोगाभावात् तदवयवेषु अवतरन्ती संज्ञा मध्यगेषु विश्राम्यति न तु आद्यन्तयोः संज्ञास्वरूपान्तर्भावेण तयोः पारार्थ्यनिर्णयाद् इति भावः किमुच्यते तस्य च युगपल्लक्ष्ये प्रयोगाभावात् कस्य संज्ञायाः उदाहरणार्थम् इदानीम् अण् इति संज्ञा अस्ति कुत्र उपयोगः क्वचित् विधिसूत्रे उपयोगः उदाहरणार्थम् ढ्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः इत्यस्ति बहूनि सूत्राणि सन्ति अण् इति प्रत्याहारम् उपयुज्य इदमेकं सूत्रम् पूर्वम् अधीतं सिद्धान्तकौमुद्याम् ढ्रलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः ढ्रलोपे ढकारस्य रेफस्य च लोपे पूर्वस्य अणः दीर्घः तत् पूर्वस्थितस्य अण् वर्णस्य दीर्घः इत्युच्यते ढोढे लोपः रोरि इत्यस्ति ढकारस्य ढकारे परे लोपः रेफस्य रेफे परे लोपः रोरि इत्यस्ति लोपे कृते पूर्वस्य अणः दीर्घः इति सूत्रार्थः इदानीम् अण् इत्युक्ते किम् अ इ ऊण् इति समुदायः सो द ग्रूप ऑफ लेटर्स टुगेदर इज कॉल्ड अण् सो फार फ्रॉम व्हाट वी गॉट देयर आद्यन्ताभ्याम् अवयवाभ्याम् अवयवी समुदायः आक्षिप्यते इत्युक्ते अण् इति अ इ ऊण् इति चतुर्णां वर्णानां समुदायस्य संज्ञा इति आपतितम् तथा सति किं भवति यत्र अयं समुदायः अस्ति ढोढे लोपः ढकारस्य रेफस्य वा लोपे कृते पूर्वत्र यदि अ इ ऊण् इति समुदायः अस्ति तर्हि तस्य समुदायस्य दीर्घः सो इफ द full group of letters a i un in that order are present somewhere then we can elongate सः अर्थः आपतति किन्तु प्रयोगे कुत्रापि तादृशम् उदाहरणं न लभ्यते यत्र अ इ ऊण् इति समुदायः युगपद् अस्ति so you don't find any prayoga where you have these four letters occurring together in a place and you can apply the sutra right so then what is the case सूत्रे अण्ग्रहणं व्यर्थं स्यात् तथा सति कुत्रापि अणः दीर्घः प्रवर्तयितुं न शक्यते एव so we can never apply the sutra and not just this sutra any sutra which has any pratyahara would be a waste why युगपल् लक्ष्ये प्रयोग असंभवात् तस्य नाम समुदायस्य any samudaya that you get from a pratyahara युगपत् लक्ष्ये प्रयोग असंभवात् क्वापि तस्य समुदायस्य एककाले प्रयोगः नास्ति तदा किं भवति तद् अवयवेषु अवतरन्ती संज्ञा तर्हि अण् इति समुदायस्य संज्ञा न किन्तु प्रत्येकम् अवयवस्य so then we can infer that अण् is not a samnya for the group of letters but to each of the parts okay each avayava will be called अण् okay. so then तस्य च युगपल् लक्ष्ये प्रयोगा संभवात् तद् अवयवेषु अवतरन्ती संज्ञा मध्यगेषु विश्राम्यति ततः अण् इति संज्ञा न समुदायस्य not to the group but to the parts of the group which is the letters which form the part madhyageshu vishramyati and he says so the parts of the samudaya we take whatever falls in between a and n okay so here in this case we have e and u so ikarasya an iti samya bhavati ukarasyapi an iti samya bhavati avayavanam pratyekam sa samya bhavati so atayeva madhyaganam iti uktam natu adyantayoh he says the samya will not apply to the adi or the anta why we will see in the next step so far prayoga sambhavat tadavayaveshu avataranti samya madhyageshu vishramyati madhye ye santi tesham sarvesham pratyekam अण् इति संज्ञा भवति अर्थात् इकारः अण् उकारः अण् so एवं सति किं भवति दाशरथिर् रामः इत्यस्ति दाशरथीसु रामः ससुषोरुः इति रुत्वे दाशरथिर् रामः रोरि इत्यनेन रेफस्य लोपे दाशरथि राम इत्यस्ति ढ्रलोपे पूर्वस्य अणः दीर्घः रेफात् पूर्वः इकारः अस्ति तस्य इदानीम् अण् इति संज्ञा तस्य दीर्घे दाशरथी रामः इति सिद्ध्यति so now we can apply the sutra sutrasya sarthakyam sampaditam so adihi antyaschapi samudaya yasya avayavau he said since there is nowhere that the samudaya can be found together the samnya will apply to each of the avayavas
प्रत्येकम् अवयवस्य संज्ञा भवति. आदिः अन्त्यश्चापि अवयवौ. The adi, that is akara and nakara, are also the avayavas of the samudaya. Tesham grahanam kuto na. Why not apply to even the beginning and the end? So tada uchyate natu adyantayohu samnya swarupantarbhavena tayohu pararthya nirnayat. Yuktam. Korthaha samnya hi samyinam bodhayati natu samnya swarupamati. Sarvatra ayameva niyamaha. Samnya ityukte samnyaya sangyinah bodhaha bhavati. उदाहरणार्थं वृद्धिरादैच् इत्यस्ति. वृद्धिः नाम किम्? आकार ऐकार उकाराः. सो वृद्धिः इति संज्ञा कस्य भवति? संज्ञी नाम आदैज् रूपस्य संज्ञिनः भवति, न तु स्वयं वृद्धिशब्दस्यापि. सो वेन् he says सिचिवृद्धिः परस्मैपदेषु वृद्धिः इत्यनेन किं भवति? ये संज्ञिनः आ ऐ औ तेषामेव ग्रहणं भवति, संज्ञा स्वरूपस्य ग्रहणं न भवति. संज्ञा itself is never considered, right? वृद्धि इत्यस्य वृद्धिः न भवति, केवलम् आकार ऐकार उकाराणामेव वृद्धिः भवति, right? अथवा आकार ऐकार उकाराः एव वृद्धिरूपेण विधीयन्ते, न तु वृद्धिशब्दः, right? So संज्ञा सर्वदा संज्ञिनं बोधयति. संज्ञा will indicate the संज्ञी and will not indicate itself. स्वस्य ग्रहणं संज्ञायां न भवति. तदेव पारार्थ्यम्. संज्ञायाः परिभाषायाः पारार्थ्यम्. परस्य कृते परस्मै इदं परार्थः इति. परस्मै अयं परार्थः, परार्थस्य भावः पारार्थ्यम्. So it is always for the sake of others. Okay? It always indicates something else and not itself. Samnya swarupa antarbhavena adyantayoho. So the adi and anta form a part of the samnya. Therefore, they will indicate something else other than themselves. And they will not be included in whatever is the samnya. Atayeva an ityukte tayohu madhye ye santi ikara ukaru tayoreva grahanam bhavati swayam akara nakarayohu grahanam na bhavati ityarthah. Evam an iti samnya madhyaganam bhavati na tu swayam akara nakarayorapi. Atayeva antyena ita sahitaha adihi madhyaganam samnya syat iti uktam. किन्तु आदेः अपि ग्रहणम् अन्त्यस्य ग्रहणं नापेक्ष्यते. सो वी डू नाट् वाण्ट् द अन्त्य टु बी इन्क्लूडेड् इन् द प्रत्याहार विच इस् ऑब्वियस, राइट? उन् इत्युक्ते नकारस्य ग्रहणं न इष्यते, किन्तु आदेः ग्रहणम् अपेक्ष्यते. वी नीड् द अकार टु बी इन्क्लूडेड् इन् अण्. आदेः ग्रहणम् अपेक्ष्यते. कथम्? अण् प्रत्याहारे अकारस्य ग्रहणं कथम् इति प्रश्नः. तदा उच्यते स्वस्य च रूपस्य इति. स्वस्य च इति अत एव सिद्धान्तकौमुद्याम् अर्थे लिखितम्. अन्त्येन इता सहितः आदिः मध्यगानां स्वस्य च रूपस्य स्वस्य च संज्ञा भवति. कथं स्वस्य च इति? स्वं रूपं शब्दस्य शब्दसंज्ञा इति पूर्वं सूत्रमस्ति. So it is the 68th sutra of the first pada. This is 71st. So tatah swam rupam iti anuvartate. So we take swam rupam as the anuvritti from swam rupam shabdasya shabdasamnya. Tena kim nyayate? Swasya cha rupasya swasya api samnya bhavati. Antyena ita sahitah adihi madhyaganam swasya cha samnya bhavati. Swasya ityukte kasya of itself. It says you have adi and antya together, so they will indicate letters which fall in between, and they also indicates itself. So what is itself? Swasya ityukte kasya? Adehe antyasya va ubhayorva iti prashne adereva swam rupam cha adereva grishyate na antyasya. So there is a typing error. It should be na antyasya. So the swam rupam itself refers only to the adi and not to the antya. Why? Antyena iti apradhana tritiya nirdeshat. Sutre kimasti adihi antyena ita saha. Antyena ita saha. Antyena iti apradhana tritiya nirdeshat. Sahayukte apradhane iti sutram. Sahayukte saha iti padasya yoge sati apradhanasya tritiya vibhaktihi vidhiyate. So the pradhana will be the karta and the apradhana will get tritiya vibhakti. Ramaha Sitaya saha gacchati. Isyukte kaha gacchati? Ramaha gacchati Sitaya saha.
Actually both of them go. Ramah api gacchati, Sita api gacchati. Kintu shabdatah pradhanyam Ramasyeva. Tingantena gacchati ityukte कः गच्छति रामेण सह एव अन्वयः गमनक्रियायाः. सीता तु अप्रधानम्. अप्रधानस्यैव सहयुक्ते अप्रधाने इत्यनेन तृतीया विधीयते. अतः अत्र आदिः प्रधानम् अन्त्यम् अप्रधानम् इति अवगतम्. सर्वनाम्नां स्वस्य च इति उच्यते. स्वम् इति सर्वनाम. स्व इस् ए प्रोनौन्. सर्वनाम्नाम् उत्सर्गतः प्रधानपरामर्शित्वात्. सर्वनामानि सर्वदा प्रधानमेव निर्दिशन्ति न तु अप्रधानम्. Say for example, you can look at a general example, it will be clear. Putrah pitra sah shalam gacchati ityasti. The son goes to the school along with the father. Tatra sah pathan pathati. And there he learns his lessons. Kaha pathati? Who reads? Pita or putraha? So by this sentence, what do you understand? पुत्रः पित्रा सह शालां गच्छति. तत्र सः पाठान् पठति. सः इत्युक्ते कः? पुत्रः. Right? It is common. I mean, that is how you understand. I mean, even in English, if you look at the sentence, the son goes to the school along with his father. There he reads the lessons. He always refers to the putra and never refers to the pita. It is a common rule, right? Kaha patati putra eva to pita. Vai putraha pradhanam. Putraha gacchati saha pathati. Sarvatra kriyaya saha pradhanasya eva अन्वयः न तु अप्रधानस्य. एवमत्रापि आदिः अन्त्येन इतासः अन्त्येन इत्सम्यकेन वर्णेन सह विद्यमानः आदिः मध्यगानां भवति. स्वस्य च इति अनुवर्तते. स्वं रूपम् इति. कस्य स्वं रूपम्? आदेरेव स्वं रूपम्. अतः आदेः अपि ग्रहणं भवति न तु अन्त्यस्य. अतः सूत्रार्थः सिद्धः. अन्त्येन इतासहितः आदिः मध्यगानां स्वस्य च संज्ञा स्यात्. स्वस्य नाम आदेरपि संज्ञा स्यात्. तेन किं भवति? अन् इत्युक्ते अकार इकार उकाराः इत्यर्थः सिद्ध्यति. मूलमात्रं पठ्यते. मध्यगानाम् इति आद्यन्ताभ्याम् अवयवाभ्याम् अवयवी समुदायः आक्षिप्यते. तस्य च तस्य नाम समुदायस्य तस्य च युगपत् लक्ष्ये प्रयोगाभावात् तद् अवयवेषु अवतरन्ती संज्ञा मध्यगेषु विश्राम्यति. न तु आद्यन्तयोः. संज्ञा स्वरूपान्तर्भावेण तयोः पारार्थ्यनिर्णयात् इति भावः. स्वस्य च इति स्वं रूपम् इत्यनुवृत्तेः. स्वं रूपं च आदेरेव गृह्यते न अन्त्यस्य. अन्त्येन इति अप्रधानतृतीया निर्देशात्. सर्वनाम्नाम् उत्सर्गतः प्रधानपरामर्शित्वात्. द्वितीयवारं हलन्त्यम् इति सूत्रं पठ्यते सिद्धान्तकौमुद्यां. प्रथमवारं कः अर्थः? हल् इति सूत्रे अन्त्यम् स्यात् इत्यर्थः. द्वितीयवारं कोऽर्थः? हलन्त्यम् इत्यस्य what is the meaning when it is repeated a second time? कः अर्थः दत्तः दीक्षितैः? उपदेशे अन्त्यं हल् स्यात् इत्यर्थः. उपदेशः नाम कः? उपदेशः आद्योच्चारणम् इति सिद्धान्तकौमुद्याः पङ्क्तिः. So to remind you, anything that is green is from the Siddhanta Kaumudi. Anything that is in red is from the Praudhamanorama Moola. Okay, so everything else is what I have written. I mean, referring to the commentaries, of course. It might not be my own words, but not belonging to the Moola. Siddhanta Kaumudi Hadidvarnena Nirdishyate. Praudhamanoramayaः Moola Panktiः Raktavarnena Nirdishyate. Anyat sarvam kutashyate. कौमुद्यां किमुच्यते? उपदेशे अन्त्यं हल् स्यात्. हल् इति प्रत्याहारज्ञानमिदानीम् अस्ति. अर्थात् हल् इति व्यञ्जनम् इति अवगतम्. उपदेशे इत्यस्ति. उपदेशः नाम कः? उपदेशः आद्योच्चारणम् इत्युक्तं दीक्षितैः. किं तत्? बालमनोरमायां पश्यामश्चेत् उपशब्दः आद्यर्थकः. दिशिः उच्चारणक्रियायां भावे घञ् इति भावः. सूत्रस्य निष्पत्तिः कथम्? उप इति उपसर्गः आद्यर्थकः दिशिः उच्चारणक्रियायाम्.
So nirdeshah itrapi tadeva uktam. Disha uchcharane. So dishati nirdishati. We saw this again in tasminnati nirdishte purvasya ityadi. So dish is for uchcharana, uttered. Adyocharanam upashabdah adyarthakah bhave ghai upadesha ityasti katham upasarga purvakasya dish dhatoh bhavarthe uchcharanam kriya bhavah nama vyaparah dhatvarthah vyaparah kriya. So the act of pronouncing ityarthe uchcharana kriya ityarthe bhavarthe ghai iti pratyayah kriyate. Upadish ghai ityasti ghai pratyaye न्यकारस्य हलन्त्यमित्यनेन इत्संज्ञा घकारस्य लशक्वतद्धिते इत्यनेन इत्संज्ञा अकार एव शिष्यते. सो उपदिश इत्यस्ति पुगन्थलघुपदस्य च इत्यनेन उपधायाः गुणे उपदेश इति रूपं सिद्ध्यति. Okay, so Dikshita says upadesha. The word upadesha is derived by adding the pratyaya ghai in bhavartha. Bhavarthe ghai pratyayah. Upadesha shabdasya kaha arthah adyocharanam. So the first pronunciation of something. So what is adyocharana? What do we understand by this? So when Panini tells something for the first time, so with intention to clarify its, to indicate its swarupa. Okay, so then we call it as upadesha, the first pronunciation. For example, he says. So the first time karmanyana ityuchyate an iti pratyayah prathamavaram upadishyate. Okay, so he is telling that for the first time with the intention to give it swarupa. Atah saha upadeshah adyocharanam tatra antyam nama nakarah itsamyakah bhavati. Upadeshah adyocharanam a I un iti varna samanayah prathamavaram uchyate. So varnanupurvi निर्देशार्थं. So तत्र नकारस्य इत्संज्ञा भवति हलन्त्यम् इत्यादयः अर्थाः. उपदेशः अद्योच्चारणम् इति. So अत्र विषये बहवः भेदाः सन्ति. Okay, what is upadesha? So Dikshita here radically differs from what has been told in all previous granthas, starting from Vartika, the Bhashya, Kashika, everywhere. Okay, so the derivation given by Dikshita. So Dikshita hi bhave ghai pratyayah तस्य आद्योच्चारणम् इत्यर्थः इति साध्यते. तत्तु it is totally different from what has been told by all previous शास्त्रकाराः. उपदेशः इत्यस्य किमुच्यते पूर्वत्र इति पश्यामश्चेत् काशिकायां किमस्ति? उपदिश्यते अनेन इति उपदेशः शास्त्रवाक्यानि सूत्रपाठः खिलपाठश्च अकर्तरिचकारके संज्ञायाम् इति करणे घञि. So this is from the Nyasa. So the Kashikakara says upadishyate anena iti upadeshah. So bhave ghai ityukte upadishyate. So there's a difference between the derivation. If you're familiar with Kridantas, you will know. So पूर्वं किम् उक्तम्? उपदेश क्रिया एव उपदेशः भावे घञि इति दीक्षितानां मतं. काशिकायां किमस्ति? उपदिश्यते अनेन इति उपदेशः, अनेन करणेन, that instrument through which upadesha is done. Okay, iti upadeshah nama shastravakyani sutrapatah khilapatashcha. So by that, so we take the karana, the instrument of upadesha. Okay, so that what is the pratyaya? He says tatrapi ghai pratyaya eva kintu karane ghai. Karanam nama karanarthakatvam, instrument ityarthe करणार्थे घञ् प्रत्ययः केन सूत्रेण अकर्तरिचकारके अकर्तरिकारके कर्तृभिन्ने कारके भवति इति सूत्रेण करणे घञ् प्रत्ययः तेन उपदिश्यते अनेन इति उपदेशः. So that instrument through which upadesha is made, that is what is called upadesha. So by that he takes shastravakyani sutrapatah khilapatashcha. So that is the sutras and khilapatha is like ganapatha, linganashasana, etc., which are associated with the shastra. So all these are termed upadesha according to the Kashika because they are the instruments for upadesha to make you know something. अतः करणे घञि इति काशिकायां दत्तम्. If you have studied the Laghu Kaumudi
So Laghu Kaumudi derives from the Prakriya Kaumudi. Prakriya Kaumudi iti Siddhanta Kaumudyaha Purvatanah Grantha. It was before the Siddhanta Kaumudi, that was the most popular Prakriya Grantha. It was composed around the 12th century, 13th century AD by Ramachandra. Okay. So that was the most before. The Siddhanta Kaumudi was modeled on the Prakriya Kaumudi. Prakriya Kaumudyaha क्रमेण सिद्धांत कौमुदी रचिता वस्तुतः प्रक्रिया कौमुद्यां किमस्ति तदेव लघु कौमुद्यामपि उल्लिख्यते धातु सूत्र गणोणादि वाक्यलिंगानुशासनम् आगम प्रत्ययादेश उपदेशाः प्रकीर्तिताः. So he agrees with the same thing, that is upadishyate anena iti upadeshah. So what are the things that are taken or understood by upadesha? Dhatu, dhatu patah, sutram, sutra patah, गण पाठः उणादि सूत्राणि वाक्यं नाम वार्तिकं लिंगानुशासनम् आगम प्रत्ययादेशाः आगमाः प्रत्ययाः आदेशाः एते सर्वेपि उपदेशाः प्रकीर्तिताः इति तत्र उच्यते. Okay, so both these are the popular thing. This vartika is, this karika is especially very popular because it helps you to understand actually what is upadesha. Whether you say upadeshah adyocharanam or upadishyate anena ityupadeshah, kaha saha iti vastutah jnanam na bhavati, atah sarve etadeva udaharanti. So this is the most practical karika for knowing what exactly. Basically to know where we apply halantyam or upadesha jananashika iti. Anena eva jnayate. Kintu etadvayam api dikshitaihi khandyate atra. Vartikam, if you go back and see what the Vartikakara or the Bhashyakara has told, Vartikakarena uchyate siddhantu upadeshane ajanunasika iti vachanat. Tatra upadeshe ajanunasika ityatra vicharas kriyate. That is why we come across the word upadesha first. Right? Upadeshe ajanunasika iti tata eva halantyam ityatra nuvartate. Vartikakara vadati उपदेशने अजनुनासिकः इति वचनं कर्तव्यम्. He says उपदेशने अच इति वक्तव्यम्. Why? And the Bhashyakara overrules it. Why? Because he says उपदिश्यते अनेन इत्युपदेशः. तदेव वार्तिककारेण अङ्गीक्रियते. करणव्युत्पत्तिः किन्तु करणे घै प्रत्ययः न भवति किन्तु ल्युट् प्रत्ययः भवति. So in karanartha, okay, in the meaning of karana, so the Vartikakara says it is not ghai pratyaya but lut. So for example, the word karana itself is derived from kriyate anena iti karanam. Karana shabdasya eva nishpattihi kr dhatoh lut pratyaya. Lut is always replaced by ana. Okay, so kr lut, kr ana, karana. Gunaha bhavati and aptam bhavati karanam. Kriyate anena. So karanarthe dhatoh lut pratyaya bhavati. Okay. What are the sadhyate anena iti sadhanam. So the instrument again. So all these cases karanarthe sarvada lut pratyaya bhavati natu ghai ataha upadeshanam. Upadeshyate anena iti upadeshanam. So wherever you have this ana, it is lut pratyaya. So Vartikakara vadati karana vyutpattireva karanameva kintu उपदेश इति रूपं न साधुः उपदेशनम् इति भवेत्. उपदेशने अजनुनासिकः इति वक्तव्यम् इति वार्तिककारेण उक्ते. भाष्यकारः वदति उपदेशः इति करणे घै उपदिश्यते अनेन. सो सः अपि करणव्युत्पत्तिमेव अङ्गीकरोति. करणे घै किन्तु करणे एव घै प्रत्ययः न तु ल्युट् इति भाष्यकारमतम्. उपदेशः इति करणे घै upadishyate anena iti upadeshaha. So that by which upadesha is made is called, that by which he tells first is called upadesha. That is what is quoted by the Kashikakara. Upadishyate anena iti upadeshaha nama shastravakyani ityadi. So tatya shastram shasana karanam. So the karana for shasana is pratyasatya. Etat shastriya. So the karana for what? Of shasana, shastram, upadeshaha nama shastram, shasanasya karanam. Kasya shasanam ityukte etat shastriya dhatu agama pratipadika pratyahara sutra pratyadesha rupam.
So this is from the Shabdaratna, which is a commentary of the Praudhamanoram. So he says that instrument by pratyasati, that is, it cannot be an instrument for something else. It should be an instrument for this Shastra. Vyakarana Shastre kim drishyate dhatu agama pratipadika pratyahara sutra pratyaya adesha ityete drishyante. So tadeva bhashykarena api uchyate dhatu pratipadika nipata pratyahara sutra pratyayadesha agamanam antyam it syat. So halantyam ityatra mahabhashykarena evam uchyate etesham dhatu pratipadika ityadinam antyam it bhavati iti bhashyam. Tadeva karikayam punah uchyate prakriya kaumudhikarena dhatu sutra ganonadi ityadi. Okay. So this is the vichara which has been gone earlier, but Dikshita differs. He says adyocharanamiti yadyapi upadishyate anena iti karanavyutpatya shastram upadeshaha iti bhashyavrityadishu vyakhyatam. So upadeshaha nama shastram, shasanakaranam, shastram iti bhashyavrityadishu vyakhyatam. Mahabhashye तथा वृत्त्यादिषु काशिकावृत्तौ अन्यत्र च सर्वासु वृत्तिषु तथैव व्याख्यायते. उपदिश्यते अनेन इति करणव्युत्पत्त्या शास्त्रम् उपदेशः इति भाष्यवृत्त्यादिषु व्याख्यातम् तथापि तत् प्रौढिवादमात्रम्. So he rejects it outside and says प्रौढिवाद. प्रौढिवाद is a vada which is made just to show off one's praudhata, one's scholarship, and is not really logical. Okay, so praudhivada, that is what is called praudhivada. Basically, he says it is not right. Whatever has been told in the bhashya or the vritti, saying that it is karana vyutpatti, is not right. Yadyapi upadishyate anena iti karana vyutpatya shastram upadeshaha iti bhashya vrittyaishu vyakhyatam tathapi tat praudhivada matram. Karane ghayo durlabhatvat yuta badhat. Why? He says very clearly, there is no ghai in karana. Karane ghai pratyaha na labhyate. Karane ghayaha durlabhatvat yuta badhat. Kimartham yut pratyayena tasya badhyate. So to understand this, you have to know a bit about the kridantas. Okay, kridanta prakarane katham badhya badhika bhavaha ityadi. So we'll just go to the next slide. So there is ghai. Okay, ghai pratyaha padaraja vichasprusho ghai sristhire bhave. So the main sense of ghai pratyaya is in bhavartha. The most popular usage of ghai is in bhava. Okay, bhavarthe ghai pratyaya sarvatra bhavati. Pakaha ragaha pachyate iti pakaha. Paka is the act of cooking. So raga is the act of coloring, etc. So bhavarthe ghai pratyaya prasiddhah. ततश्च अकर्तरि च कारके संज्ञायाम् इत्यस्ति. अकर्तरि कारके कर्तृभिन्ने कारके अपि घै प्रत्ययः दृश्यते संज्ञायाम् यदि संज्ञा भवति. यथा रमन्ते योगिनः अस्मिन् इति रामः इत्युच्यते. So there is he in whom योगिनः रमन्ते सः रामः. रामः इति संज्ञा कस्य. अकर्तरि कारके अपि घै प्रत्ययः भवति. एतत् घै विधायकम्. ततः नपुंसके भावे स्तः ल्युट् च. There is ल्युट् which is again नपुंसके भावे नपुंसके ल्युट् भवति. पुनः करणाधिकरणयोश्च करणे अधिकरणे च ल्युट् भवति. So he says there is ल्युट् प्रत्यय in karana and अधिकरण. करणे अधिकरणे च विशिष्य ल्युट् प्रत्ययः विधीयते. आदौ अकर्तरिकारके सामान्यतः घै प्रत्ययः विधीयते, किन्तु करणाधिकरणयोः ल्युट् भवति इति उच्यते पुनः. So you can also look at the sutra numbers. So parasutram badhakam cha. So karane adhikarane cha yadi samnya nasti tarhi ल्युट् pratyayah eva bhavet. So this is, so far we have ghai and we have ल्युट्. So Dikshita says karane ghayah durlabhatva karanarthe ghai pratyayah na bhavati. किमर्थम ल्युटा बाधात्. अग्रे करणाधिकरणयोश्चेत्येन ल्युट् प्रत्ययः विधीयते, अतः ल्युडेव भवेत्. करणार्थे घै प्रत्ययः न भवति. अतः उपदेश्यते अनेन इति करणे घै इति वक्तुं न शक्यते. So he says since there is ल्युट् which overrules घै,
You cannot have ghai in karanartha. Let's go back to the mula. Karane ghayah durlabhatvat lyuta badhat. Nacha ghaha asamnyatvat. So then again there is one more pratyaya which is gha. Okay, we have ghai and then there is lyut. Karanadhikaranayoscha. Pumsi samnyayam ghaha prayena. Lyutaha apavadatvena gha pratyaya vidhiyate. There is also gha which is given as an exception to lyut. Lyutaha apavadatvena ghaha. Kutra pumsi samnyayam. Pullinge samnyayam ghaha. Gha pratyaya bhavati. Okay. So lyut pratyaya napumsakalinge. Okay. Like you have karanam or sadhanam. Napumsake bhavektaha ityatah napumsakam ityanavat. Okay. Pumsi samnyayam yadi pullingam yadi samnya. Pullinge yadi samnya. Tarhi ghaha prayena gha pratyaya bhavati. Prayena ityatvat kvachit lyudapi bhavati. Kintu prayena gha pratyaya bhavati. Pumsi samnyayam. So etadasti. So there is ghai. To overrule ghai there is lyut. To overrule lyut there is gha. So can we have gha here? Gha pratyaya api samanam rupam. Upadishu ityanena yadi gha pratyaya bhavati tathapi upadesha ityeva rupam bhavati. Kintu sopi na. Nacha ghaha asamnyatvat. Upadesha is not a samnya. You are deriving it etymologically, right? Upadishyate anena. That through which, anything through which there is upadesha. Kena upadishyate. Upadesha kriya yena karanena bhavati tatsarvam upadeshaha ityuchyate. Upadesha is not a samnya for a particular thing. So everything through which your upadesha is done, that is the kriya of upadesha is done, can be called upadesha. So this is not a samnya. Samnya nasti ityatah gha pratyayopi na bhavati. Pumsi samnyayam gha ityapi na bhavati. So you cannot have ghai because it is overruled by lyut. You can neither have gha because it is not a samnya. Tatra kimuchyate kaishchit. Tatra pumsi samnyayam gha prayena ityasti. Kaha arthaha prayena pullinge samnyayam gha pullinge samnyayam prayena gha pratyaya bhavati. Mostly there is gha ityarthaha. So in pullinga and in samnya mostly we find gha pratyaya. Prayena gha pratyaya bhavati. Kvachit lyut api bhavati. Anya pratyaya api bhavitum arhanti. Kintu gha pratyaya pullinge eva samnyayam eva. Okay, so gha is always in pullinga and samnya. Kaishchit kim vyakhyayate? Prayena samnyayam pumsi ghaha. So gha pratyaya pullinge bhavati. Mostly in samnya. So it means, so where is the prayena referred to? Prayena is mostly, that is there is an exception. So mostly prayena ghaha ityukte pullinge samnyayam gha pratyaya bhavati. Prayena gha pratyaya bhavati kvachit anye pratyaya api bhavitum arhanti ityartha. Tada kim bhavati gha pratyaya pullinge eva samnyayam eva kvachit pullinge samnyayam anyaha api pratyaya bhavitum arhati ityartha. Now, if prayena is associated with samnyayam, prayena samnyayam pumsi ghaha. So gha pratyaya is added mostly in samnya. So if this mostly refers to the samnya, is associated with samnya, then kaha arthaha phalati? Pumsi ghaha pratyaya bhavati prayena samnyayam. Arthat kvachit asamnyayam api ghaha bhavati ityartha phalati. Okay. So can we use that? Iti prashne saha vadati. Prayena samnyayam iti vyakhyanasya klishtatvat. So what is prayena associated with? Is it associated with gha or with samnyayam? Prayena gha pratyaya iti va prayena samnyayam ghaha iti va iti prashnaha. So siddhantastu prayena ghaha ityeva. Pumlinge samnyayam gha pratyaya prayena bhavati. Kvachita anya pratyayopi bhavati ityarthaha. Gha pratyaya samnyayam eva bhavati pullinge eva bhavati. Idam cha na samnyatah ghaha na. Prayena samnyayam iti vyakhyanasya klishtatvat. Nahi upadhehe upadhir bhavati ityadina bhashyakrata avahelanacha. So the bhashyakara also does not accept that prayena is associated with samnyayam. Okay. Nahi upadhehe upadhir bhavati.
So we will look at that a bit later. So I'll keep that for now because it will simply complicate things. So now, he basically says, Gha pratyaya na bhavati. Gha pratyaya samyayam eva vihitaha. Iyam cha na samya. Ataha gha pratyayopi na bhavati. Ghai na bhavati lyutabhadat. Lyutabadhat. Gha pratyaya api na bhavati asamyatvat. Atayeva ghapavadaha halascha iti ghai api iha na. So there is one more ghai. So, prakriya, if you go back to the Krudantas, आदौ अकर्तरिकारके घै विधीयते ततः करणाधिकरणयोः इत्यनेन ल्युट् घयः बाधकः पुंसि संज्ञायां घः इति ल्युटः बाधकः. So always which comes later will overrule the first one. So gha pratyaya is an exception to lut. So again you have halascha iti gha pratyaya, halascha iti ghai. Okay, avetrustor ghai halascha. Madhya punaha ghai arabhyate. So this ghai is an exception to ghaha. Okay. Halascha ityasti halantat dhatoho pumsi samnyayam ghai bhavati ityarthaha. In pullinga and if it is samnya, if the dhatu is halanta, again we have ghai as an exception to gha. But since this is not a samnya, halascha iti ghai api na bhavati. So he is giving all possible atayeva घापवादः हलश्च इति घै अपि इह न. So आदौ करणे घै अस्ति अकर्तरिकारके इत्यनेन यः घै विधीयते सः ल्युटा बाध्यते अतः भवितुं नार्हति. करणाधिकरणयोश्च इत्यनेन ल्युडेव भवति. ल्युटः बाधकत्वेन घ प्रत्ययः अस्ति पुंसि संज्ञायां घः इति सूत्रेण, किन्तु संज्ञा न इत्यतः घ प्रत्ययः न भवति. तस्य घ प्रत्ययस्य अपवादत्वेन हलश्च इति घै विधीयते, किन्तु सोऽपि पुंसि संज्ञायां पुल्लिङ्गे संज्ञायामेव विधीयते. अतः उपदेशः इत्यत्र सः घै अपि भवितुं नार्हति. बाहुलकन्तु अगतिकगतिः. So there is one more final solution. कृत्यल्युटो बहुलम् इति सूत्रम्. कृत्य प्रत्ययः, कृत्य इति सप्त प्रत्ययाः सन्ति, तव्य तव्यनीयरः एट्सेट्रा. कृत्य ल्युटः and ल्युट् प्रत्यय बहुलं, बहुलग्रहणं. We have seen bahulagrahana in many cases in the Kaumudi, right? Kvachit pravrittihi, kvachit apravrittihi, kvachit vibhasha, kvachit anyadeva. So bahula is a very omnipotent technique. Okay, when he says bahula, kvachit pravrittihi, बहुलग्रहणेन यद् विधीयते तत् क्वचित् प्रवर्तते, क्वचित् न प्रवर्तते, क्वचित् अप्रवृत्तिः, क्वचित् विभाषा, कुत्रचित् विकल्पेन प्रवर्तते, क्वचित् अन्यदेव, अन्यः अपि विशेषे, अन्ये अपि विशेषाः अर्थाः भवितुम् अर्हन्ति. अतः बहुलग्रहणं यत्र अस्ति तत्र स्वातन्त्र्यं भवति. So there is a wide range of meanings which can be conveyed by bahulam. So he says lut bahulam, lut grahanam bahulam bhavati ityuchyate. So that is how the Kashikakara or everybody supports their karane ghai. Karane ghai iti katham uchyate. Lutaha bahulakat. Since lut is bahulam, kvachit pravrittihi, kvachit apravrittihi. In some cases lut will not apply. So in case of upadesha, lutaha apravrittihi iti sarvesham matam. Everybody, I mean, whenever they say karane ghai, bhashyakarena va kashikakarena va karane ghai iti yatra uchyate, tatra tadeva sayeva arthaha lut bahulam ityuchyate. Bahulagrahanat atra lut na pravartate. Akartarisakarake ityanena ghai bhavati ityarthaha. Bahulakatvantu agatika gatihi. So to use bahula, it is another such technique like we had sahasupa. We cannot use it everywhere. I mean, it is there to support some prayogas. Kintu sarvatra upayogaha na ishyate. Agatika gatihi. Yatra kaapi gatihi nasti tatraiva bahulagrahanam samarthanatvena upayoktum shakyate. Atra tu anya gatihi asti. So here Dikshidhar wants to show that there is some other way which is fairly possible, and therefore we need not resort to bahulagrahana. Bahulakatvantu agatika gatihi. Kimoktam adyocharanam iti. Yadyapi upadishyate anena iti karanavritpatya shastram upadeshaha iti bhashyavrityadishu vyakhyasam tathapi tat
प्रौढिवादमात्रम् किमर्थम् करणे घयः दुर्लभत्वात् that is his thing. करणे घञ् प्रत्ययः न भवति ल्युटाबाधात् न च घः असंज्ञात्वात् प्रायेण संज्ञायामिति व्याख्यानस्य क्लिष्टत्वात् न ह्युपाधेरुपाधिर्भवति इत्यादिना भाष्यकृतः अवहेलनाच्च अत एव घापवादः हलश्च इति घञ् अपि इह न बाहुलकन्तु अगतिकगतिः. So there is one more part. So finally he says bhave eva pratyayah nyayah. अतः भावे इत्यनेनैव घञ् प्रत्ययः उपदिश्यते इति उपदेशः तदेव उपदेशक्रिया एव भावार्थे घञ् तस्य च आद्योच्चारणम् इत्यर्थः. So he is trying to support his derivation of भावे घञ् and not karane घञ्. Okay, so there is a bit more to this part which we'll see in the next class.